jefe del FBI, Fox Mulder. Ajá. Debería de ser de un pájaro. El mismísimo pájaro. ¿Quemado? ¿En serio una pluma quemada? O sea, aquí no hay nada quemado. Mando una sangre, ¿vale? Te la voy a mandar. Vale. La pongo. Mira, ¿la encuentras? Vale, entendido. Investiga. ¿Qué? Voy a ver. Algo está por aquí. ¿Qué puede ser que hay? Encontré una pluma y una carta. A ver. Vale. Recoger pienso en la tienda Gallina Feliz. ¿Eres el propietario de Gallina Feliz? Sí, soy el propietario. ¿Alguna cosa? Sí. Pues, ¿conoce a este pájaro? No lo conozco, pero ayer me encargó un paquete lleno de pincho, pero no lo iba a buscar. Gracias por su ayuda. Adiós. Hola, soy Fox Mulder. Ahora te haré unas preguntas. ¿Alguna vez has visto este pájaro? No. Vale. ¿Por la noche has visto unas luces rojas, verdes, amarillas o algo así? Unas luces rojas que iban cambiando de color a amarillo. Oh, gracias para la colaboración. Hasta luego, gracias. ¿Has encontrado unas cosas raras en la sangre, Pedro? Está un poco interesante. Bueno, por este Está un poco interesante, aunque un poco grave, ¿no? Se ha dañado y mucho, se ha dañado mucho. Tiene un poco de bichos, tiene muchos bichos, me parece. Bueno, sí, parece una casa de extraterrestres. Hay un fenómeno o un platillo volante que ha podido secuestrar un pájaro. ¿Habéis investigado unas cosas? ¿Me las podéis traer? Sí, estas. Vale, una flor y una libélula. ¿Habéis averiguado una cosa entre la flor y la libélula? Sí, que son muy extrañas. ¿Habéis visto un fenómeno muy pequeño dentro de esas cosas? Sí. No sé, algo muy extraño. Una cosa paranormal, ¿no? No era normal, era extraño. Cuando la abrí estaba normal y cuando le abrí seguía viva. Después vi como muchas bolitas adentro de ella y tenía una roja que tenía forma de corazón de mentira. Luego, primero lo que vi fueron unas bolitas blancas. ¿Sí? Que si las tocabas, las apretabas, hacían crack. No sabía lo que eran y a la mañana se convirtieron todas las bolas rojas. Esto sí que son fenómenos extraños o cosas paranormales. Bueno, gracias para dirme todas estas cosas que habéis averiguado. ¡Ay! Agente especial formado del FBI. ¡Ya voy!
mal desde el FBI. Vale.